Усҟан Қырҭтәыла даҽазныкгьы аҽазнашәеит Аахыҵ Уаԥстәыла мчыла анапахьы аагара. Ақалақь иалахысуан ихьанҭоу артиллериала. Хәымштәи ҳәа хьӡыс изауз аибашьра иахҟьаны иҭахеит 2000-ҩык инареиҳаны аибашьцәеи аҭынч уааԥсыреи. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан Урыстәыла абжьаҟазаратә архәҭақәа рыруакгьы. Аибашьра иахҟьаны 30 000-ҩык рҟынӡа ахҵәара рықәшәеит. Адунеи аршанхеит ақырҭцәа иаадырԥшуаз агыгшәыгра, дара шьаҭанкыла ауаԥсаа рықәгара иашьҭазшәа акәын рхы шымҩаԥыргоз. Иара убас ақырҭцәа аибашьра иаҿын амассатә информациатә хархәагақәа рылагьы. Мраҭашәаратәи Қырҭтәылатәи ажурналистцәа рдырраҭарақәа рыла аибашьра иалагаз Урыстәыла акәын, арыцҳара иақәшәаз ақырҭцәа ракәын. Аԥсны анапхгара Аахыҵ Уаԥстәыла ацхыраара шарҭо азы иаразнак аҳәамҭа ҟарҵеит. Уи инашьҭарххны аҳәынҭқарра ахада Сергеи Багаԥшь иҳәеит, аибашьра ацхырааразы Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра анагӡарахьы ишиасуаз. И то, что происходит сегодня в Южной Осетии, это то, о чем мы предупреждали мировое сообщество и наших друзей, что это может быть. И Саакашвили сделал это. Он показал свое лицо, лицо агрессора. Человек, которого должен судить международный трибунал. Он должен сесть там же вместе с государственными преступниками за то, что он уже натворил в Южной Осетии. А всем хотел бы сказать еще одну вещь. В Южной Осетии живут граждане Российской Федерации. И мы здесь граждане Российской Федерации. И мы будем защищать наших граждан теми возможностями, которые у нас есть в Абхазии здесь. Аибашьра раԥхьатәи амшқәа рзы Қарҭ агәра ганы иҟан аиааира шыргоз, аха анаҩс аҭагылазаашьа аҽаԥсахит. Аҭынч уааԥсыреи Урыстәылатәи абжьаҟазаратә архәҭақәеи рыхьчаразы аоперациа хацдыркит Урыстәылатәи арбџьармчқәа. Аахыҵ Уаԥстәыла аҭагылазаашьа анҭышәынтәалаха ашьҭахьгьы акыраамҭа ақырҭцәа иҟалаз азы Урыстәыла аара адырҵарц рҽазыршәон. Усҟан Қырҭтәыла анапхгара Аԥсны агаразы арратә план шьақәдыргылахьан. Уи азы Кәыдрытәи аҩхааҿы иртәаны ирыман 6000-ҩык инареиҳаны аруаа. Жәыргьыҭи егьырҭ араионқәеи рҿы ажәыларазы адҵа иазыԥшын ар рыбригадақәа. Аха Михаил Саакашвили Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи рымпыҵахаларазы еиқәиршәаз аплан хыбгалеит. Иара убри аамҭазы Кәыдрытәи аҩхаа ахақәиҭтәразы ажәылара еиҿыркаауеит Аԥсны арбџьармчқәа. Уи напхгара аиҭон Аԥсны Ахада, арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада Сергеи Багаԥшь. Усҟан ҳаруаа ирылшеит рҿаԥхьа иқәгылаз арратә дҵа нагӡаны, Кәыдырҭа ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҟынтә ахы ақәиҭтәра. Уважаемые соотечественники, сегодня произошло то, чего мы ждали многие годы, не только последние 15 лет нашей независимости, а многие предыдущие десятилетия. Юрисдикция абхазского государства сегодня восстановлена на части ее исконной территории, верхней частью Кодорского ущелья. Трое суток подразделения абхазской армии проводили операции по восстановлению территориальной целостности Республики Абхазия. Сегодня она завершена. Вооружённые силы страны вышли к рубежам и восстановили государственную границу Республики Абхазия на данном участке. Это большая победа абхазского народа. Ещё раз поздравляю вас, дорогие соотечественники. Кәыдрытәи аҩхаа ахы иақәиҭтәын август 12 рзы. Уи анаҩс хара имгакәа Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи рхьыԥшымра азхаҵан. Абасала инагӡахеит шәышықәсала аԥсуа жәлар ззықәԥоз ахықәкы.